tant, Seigneur. Je t'aime tant, Seigneur, pour tout ce que tu es, pour tout ce que tu fais. Je t'aime tant, Seigneur. Oui, je t'aime tant, je t'aime tant, Seigneur. Je t'aime tant, Seigneur, pour tout ce que tu es, pour tout ce que tu fais. Je t'aime tant, Seigneur. Papa, mo kontan twa. Papa, mo kontan twa. Papa, mo kontan twa. Pour tout seki to fer, pour tout seki to fer. Papa, mo kontan twa. Wi, Papa, Papa, mo kontan twa. Papa, mo kontan twa. Pour tou seki to fer, pour tou seki to fer. Papa, mo kontan twa. Wi, Papa, Papa, mo kontan twa. Papa, mo kontan twa. Pour tou seki to fer, pour tou seki to fer. Papa, mo kontan twa. Zezi, mo kontan twa. Zezi, mo kontan twa. Wi, Zezi, Zezi, mo kontan twa. Pour tou seki to fer, pour tou seki to fer. Zezi, mo kontan twa. Wi, Zezi, Zezi, mo kontan twa. Zezi, mo kontan twa. Pour tou seki to fer, pour tou seki to fer. Zezi, mo kontan twa. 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 Dir li ankor enn fwa. Zezi, mo kontan twa. Wi, Zezi, Zezi, mo kontan twa. Papa, mo kontan twa. Papa, mo kontan, wi. Papa, mo kontan twa. Wi, David, sa leker la. Papa, mo kontan twa. Papa, mo kontan twa. Papa, mo kontan twa. Papa, Papa, mo kontan twa. Papa, Papa, Ador li de tou leker, frer e ser. Ador le Segner. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Mersi, Zezi. Aleluya. Mersi, Segner. Gloire à Dieu. Donk, bonzour zot tou. Amen. Bienvenue dans la présence de Dieu ce matin. Amen. Donk, se enn lazwa pou retrouv zot se matin. E le Segner ena kiksoz pou zot. Alor, les nou ouver nou leker e nou pran tou seki nou bizin de la par de Dieu. Amen. Aleluya. Ken, nek ferm sa laport la parski mikro la pou ramas tou sa la. Gloire à Dieu. Mersi, Segner. Donk, nou pou repet set priyer ansam. Les nou dir, Papa Selest, dan le nom de Zezi, mo ouver mo leker, Segner, pou resevwar la parole de ta grâce, la parole de la foi, la parole du royaume, la parole de la vie, la parole de mon salut, la parole de Dieu, ki ena pwisans pou geri mo lekor e pou geri mo nam. To finn donn mwa enn leker pou konpran, lizie pou trouv kler e zorey pou tande. To finn donn mwa lintelizans, lasazes e le disernman. Mo pe mars dan to lagras, dan labondans, dan lasante e sou ta grann proteksion. Mo pe fer progre apre progre. Mo pe mars de gloire en gloire, de victoire en victoire. Nou pe miltipliye, nou pe grandi, nou pe vinn tre nonbre, tre pwisan dan se pei. Zezi Kri e le Segner de tou mo lavi. Zezi Kri e le Segner de tout Lil Moris. Aleluya. Amen. Alor, les nou ouver nou Labib se matin, frer e ser, dan Romin, le sapit 8, le verse 19. Nou pe kontign nou lansegnman ki nou ti koumanse semenn dernier. Aleluya. Mersi, Segner. Aleluya. Romin, le sapit 8, le verse 19, Labib pou dir, aussi, la création attend-elle avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Amen. Dir nou ki lakreasion ve dir tou later, ve dir tou kiksoz ki Die finn kree. E Labib dir nou ki ena enn kiksoz ki lakreasion pe fer, se li pe atann. Li pa pe atann ninport kouma, me Labib dir nou avek enn ardan dezir. Savedir, zot pe anvi, zot inpasian. Ki zot pe atann? Labib dir nou pe atann la révélation des fils de Dieu. E se mo révélation veut dire aussi manifestation. Le mot révélation veut dire amenn à la vue. Veut dire tir li dan so kasiet. Dekouver. Dekouver sa kiksoz la. Zot la mem? Mo ti pran lexanp semenn dernier, kan enn konpagni loto pe tir enn nouvo loto, ki li fer? Li amenn sa loto la dan enn salon, li kouver li avek enn dra. Lerla li pou bizin devwal li. Tir sa dra la lor la pou ki tou dimoun kapav trouv sa loto la. Zot kapav realize ki ti ena anba sa dra la. Amen. E donk Labib dir nou ki lakreasion, tout lakreasion pe atann manifestasion de bann anfan de Dieu. Li pa dir anfan de Dieu kom Zezi, me li dir de bann anfan, des fils de Dieu. Setadir, mwa avek ou, Bondie pe atann ki nou et revele, ki nou et mizazour. Zot la mem la? E kifer, frer e ser, kan nou kontign lir, Labib pou dir, pou ki lemond antie, zot kapav et afransi de zot servitid. Savedir, si zot lir le verse 20 a 21. Zot la mem la? Afin ki lemond antie kapav et aservi, zot kapav et afransi de zot servitid. Savedir, lemond pe atann, pe depann lor nou pou zot resevwar zot liberte, pou zot resevwar zot delivrans. E se bann fis de Dieu ki amenn sela. Amen. E Labib dir nou, e osi, li kontigne, li dir pou ki zot kapav gagn par a nou laglwar. Amen. Bann anfan de Dieu, frer e ser, nou bann kikenn ki spesial. Nou bann kikenn ki Bondie inn swazir. Nou bann kikenn ki Bondie inn met dan nou so laglwar. Enn laglwar, frer e ser, pou kapav tous se mond. Enn laglwar pou reflekte so natir. Parski laglwar de Dieu, frer e ser, nou kone ena enn konsepsion ki dir, tous tou pa tous laglwar Bondie. Zot la mem la? Tous tou pa tous laglwar Bondie. Kifer? Parski to tous laglwar Bondie, to mor. Mintnan, sa sete mantalite dan Lansien Testaman. Dan Lansien Testaman, pa ti gagn drwa tous laglwar Bondie, parski lanatir imenn avek lanatir de Dieu ti telman diferan ki si to tous laglwar Bondie, to mor. Me Dieu mintnan, frer e ser, inn fer nou vinn bann fis de Dieu. Finn fer nou vinn bann anfan de Dieu. Kan Labib pe koz fis de Dieu, frer e ser, nou pe koz mem natir. Nou pe koz seki Dieu ete, ou ete. Mintnan, sa lide ki nou, nou et anfan de Dieu, parey kouma Bondie, li inkonsevab par bann kikenn ki relizie. Bann kikenn ki relizie pa kapav konpran kouma to kapav vinn fis de Dieu, parey kouma Bondie ete. To enn dimoun lor later, twa. To ranpli avek bann move kalite, bann defo. Kouma to kapav dir ki to enn fis de Dieu avek natir Bondie dan twa? Lemond pa kapav konpran sa. Dayer, Zezi Kris ti et persekite parski li ti rekonet limem kouma enn fis de Dieu. Bann Farizien ti pe anvi touy li. Bann Farizien dir koumsa, kouma to kapav dir to le Fils de Dieu, to pe rann twa egal avek Bondie? Larezonnman, larelizion pou rann ou inferyer. Anvi ki ou et inferyer. Ou pa kapav vinn mem nivo avek Bondie. Petet la mem. Me glwar a Die, frer e ser. Se pa ou ki bizin fer ou vinn mem nivo avek Bondie. Se Bondie ki fer ou vinn mem nivo avek li. Zot la mem la? Se pa ou par ou fason de fer. Se pa ou par ou kapasite. Se pa ou par ou bann zev. Se pa ou par ou performans. Se pa ou par ou lobeisans. Se pa ou par ou kapasite, par ou abilite ki ou rann ou anfan de Die. Se Bondie ki rann ou anfan de Die. Kan ou krwar dan Zezi Kris e dan seki li finn akonplir, Labib dir ou vinn anfan de Die. Zot la mem la? Pa par ki kalite bel zafer ou fer. Ou bel zafer, ou pa bel zafer, pa sanz nanye. Nou ti pran lexanp lor fis prodig. Mintnan, si nou ti kapav fer zis enn sesion, zis pou kapav reflekte oubien pou met lanfaz lor sa mantalite la. Le fis. Mintnan, kan zot etidie, pran letan etidie le fis prodig. Zot pou trouve, frer e ser, ki toulede garson ti parey. Toulede garson ti ena mem mantalite. Parski, bon, les mo explik seki mo pe anvi dir. Ki arive? Tipti kit lakaz, li ale. Li pran tou so trezor, tou seki so papa ena, li dir, "Pa, donn mwa mo dibien," li pran so dibien, li kit lakaz, li ale, li al depans sa avek bann move fason de viv, avek bann dimoun de movez vi. An dot mo, movez vi, me li amenn label vi. Seki lemond pou dir. Amen. Donk, li fer sela, e ki arive? Ziska li nepli ena nanye. Nepli ena nanye, ni kas, ni kamarad. Li rod travay, li pa gagne, oubien dimwin li gagne, ki pou fer? Gardien koson. E la, li rod gagn manze koson, sa osi li pa gagne. Dakor? E donk, Labib dir nou, li rant dan limem. E li dir, serviter dan lakaz mo papa, servant avek serviter, bann kikenn ki peye pou gagn, pou fer travay, zot pe gagn manze. E mwa, enn bout dipin mo napena. Li dir, alor mo pou retourn lakaz mo papa, e mo pou dir, papa, mo finn pese kont twa, mo finn pese kont lesiel, mo nepli dign et apele ton fis, tret mwa kouma to serviter. Tret mwa kouma to serviter. Savedir, mo pou travay pou twa, to donn mwa manze. Mo pou fer kiksoz pou ki to kapav fer mwa dibien. Pa fer mwa dibien parski mo napa merite. Mantalite napa merite. Zot la mem la? Mantalite bizin fer kiksoz pou gagne. Enn mantalite servitid sa. Enn mantalite serviter sa. Se pa enn mantalite fis. Me kan garson la retourne, papa la ki fer? Li galoupe, li may li. Tou seki li pe watcha watcha. Shut up. Zot la mem la? Ferme ta bouche. Donn li enn bag, donn li linz, donn li soulie, fer fet pou li. Enn zanfan, li pa bizin merite. Zot la mem la? Enn zanfan pa bizin merite. Enn zanfan, li gagne. Ou pa bizin vinn devan Bondie e dir, "Segner, vwala, mo'nn bien priye devan twa, Segner. Donn mwa enn tigit lape ar twa. Donn mwa enn tigit lape ar twa. Segner, mo'nn bien, pardonn mwa, mo'nn bien zene pandan 4 zour. Enn tigit, enn ti zafer ar twa. Fer enn tigit dibien dan mo lavi. Donn mwa enn tigit benediksion ar twa." Pa mantalite fis sa. Zot la mem la? Me non, mo pa pe dir pa zene. Mo pa pe dir pa priye. Me ou pa priye, ou pa zene e ou pa fer bann kiksoz ki Bondie inn apel ou pou fer, pou esey gagn enn rekonpans de Die. Non. Seki ena, seki Bondie ena pou ou, Ou gagn li par gras. Ou gagn li parski ou enn fis. Ou profit li parski ou enn zanfan. Amen. Gran la osi pa ti diferan. Zot kone, gran la, mintnan, kan li trouv tipti inn retourne, pe fer fet pou li, li gagn tou seki li perdi, so pozision, li gagn tou, li ankoler. Li dir, li pa rod fer fet, li. Li dir, non, pa fer fet. Li dir so papa koumsa, be, get mwa. Li, li dezobeir, li gagn tou sa la, to donn li, to fer fet pou li, mwa, mo travay pou twa gramatin tanto. Enn ti mouton to pa'nn donn mwa pou mo fer enn fet avek mo bann kamarad. Savedir li ti pe travay lor baz rekonpans. Li dir, kantite mo'nn travay, to ti bizin donn mwa enn ti rekonpans, ta. So mantalite pa ti bon. Li pa ti ena mantalite fis. Papa la koriz so mantalite, papa dir, be taye, to mo garson, ki ti anpes twa pran enn zanimo, pran enn mouton, pran ninport seki to anvi pou twa, tousala pou twa sa. Bondie pa'nn kasiet nanye de ou. Tou seki ou pe rode, Bondie pa'nn kasiet sa, pa'nn met sa la, fode mo get twa avan. Tanto nou pou gete kouma to'nn bien fer, to pa'nn bien fer, nou pou fer enn ti rapor, ki'nn arive, ki pa'nn arive, lerla nou pou tcheke si dan balans to bon, pozitif, lerla to pou gagn kiksoz. Sinon, fay pa san kler. Zot amenn la? Non. Non. Zot amenn la? Bondie pa konsider nou kouma nou, nou konsider noumem. Bondie pa konsider nou kouma dimoun konsider nou. Ou mama, ou papa kapav konsider ou lor enn baz meritokrasi, performans. Pa dir ou li pa bon. Defwa, pou elve nou zanfan, nou bizin montre li enn sans de responsabilite. Me pou Bondie, li pa neseserman koumsa. Zot amenn la? Ou enn fis e ou profit de seki enn fis profite. Zezi Kris ti pwiz de resours ki so papa ti fer li, ti donn li. Zot amenn la? Bizin kas, kas aparet. Bizin manze, manze aparet. Bizin tou seki ti bizin, li ti gagne. Zot amenn la? Sa pa ti enn sousi, pa ti enn issue, pa ti enn problem pou li. Amen. Alelouya. Donk, frères et sœurs, nous sommes bann fils de Dieu e nou, Bondie inn rann nou dign, kapav pou profit de so laglwar. Li pa enn problem ou profit de la gloire de Dieu. E dayer, la gloire de Dieu, nou ti trouve kan li manifeste, ki li fer? Li fer bon kiksoz. Zezi Kris ti manifeste so laglwar. Kouma li ti manifeste so laglwar? Labib pou dir nou, li ti sanz delo an vin dan nos de Kana. Apre sa mirak la, Labib dir nou, Zezi Kris, sete koumsa ki Zezi Kris ti manifeste so laglwar e boukou so bann disip ti krwar dan li. Kan bann dimoun trouv laglwar de Die, zot lavi et touse. Zot la mem la? Dimoun pa bizin, defwa, dimoun pou trouv Bondie, frères et sœurs, atraver de ou. Dimoun pou trouv Bondie dan ou lavi, kan ou manifeste sa laglwar la, kan ou viv kouma enn fis, kan ou viv dan laplenitid ki Bondie inn prepare pou ou. Amen. Se matin, frères et sœurs, nou pou get enn lot manifestasion de bann fils de Dieu. 1 Jean, le chapitre 3, le verset 8. Épître de Jean. Pa évangile, épître. Inpe à la fin de nou Labib. Dakor? Alor, 1 Jean, le chapitre 3, le verset 8, Labib dir, "Celui qui pèche est du diable, car le diable pèche dès le commencement. Le Fils de Dieu a paru afin de détruire les œuvres du diable." Amen. Mintnan, ou bizin lir li dan so kontex. Dan le verse 7, li koz lor seki fer, seki mars dan lazistis, zot sorti de Die, e li dir, celui qui pèche, dan le verse 8, est du diable, car le diable pèche dès le commencement. Apre, li dir, le Fils de Dieu a paru afin de détruire les œuvres du diable. Jésus-Christ, frères et sœurs, le Fils de Dieu ici, c'est Jésus-Christ, finn aparet, finn et manifeste pou detrir bann travay di diab, setadir pou detrir sa travay ki lediab li fer la, setadir amenn lepese. Amen. Maintenant, le but, la rezon ki fer Zezi Kris inn vini, Labib dir nou, li'nn vini pou detrir, pou kas travay lediab. Li'nn vini pou kas travay lediab. Li'nn vini pou fer dezord dan le kan de lennmi. Nou Bondie, frer e ser, se enn gerye. Nou Bondie, se enn Die de ger. Li bon nou konn set faset d'enn papa ki bon, ki zanti, ki proteze, me nou bizin konpran osi ki nou Bondie, se enn Die de ger. Se enn zeneral larme, se enn sef larme. E li pou lager. Dan Lansien Testaman, frer e ser, enn bann non ki revel lidantite de Die, se Leternel des armées. Savedir, le Die de bann larme. Kan nou koz larme, nou koz lager. E le Die, li trouv limem kouma le Die des armées. Tou bann lager ki nou trouve dan Lansien Testaman, Lansien Testaman ti enn siksesion de ger. Lager apre lager. Biensir, a set epok, sete bann dimoun ki ti viktim. Sete bann nasion ki ti viktim. Me, parski pa ti kapav aport ladelivrans. Dakor? Ladelivrans inn vini avek Zezi Kris. Zezi Kris ki finn introdwir ladelivrans. Mintnan, ti bizin, a sa moman la, detrir bann nasion parski zot ti ennmi, parski zot ti ena bann konsep, bann fason de fer, bann inflians ki opoze a seki Bondie anvi, ki kontrer a seki Bondie anvi. E se poukwa ti bizin detrir zot. Ti bizin detrir zot parski seki zot ena ti pou inflians seki Bondie ti ena pou done. Ou pa kapav koabit avek lennmi. Swa ou pou fer ou lennmi, swa ou pou rant dan kan ou lennmi, swa li pou rant dan ou kan. Zot la mem? Alelouya. Alor, mintnan, nou Bondie, frer e ser, li met a nou dispozision bann zarm. Dan Efezien, le sapit 6, Labib mansionn nou de bann zarm spiritiel ki Die finn met a nou dispozision. Kifer Labib met nou mintnan, du Nouveau Testament, bann anfan de Die, Labib parl nou de bann zarm spiritiel ki Die finn donn nou. E li dir ki nou bizin abiy noumem de tout lezarm de Die. Setadir, se bann zarm ki Bondie servi limem. Si Bondie servi zarm, ou servi zarm pou al lager. Zot la mem la? E donk, sa bann zarm la, frer e ser, Die finn met sa a nou dispozision ki pou fer? Pou lager. Pou lager. Mintnan, Labib dir bien zarm spiritiel, pa zarm sarnel. Amen. Setadir, nou lager, li dan lemond spiritiel, li pa dan lemond natirel. Nou lennmi, frer e ser, an dot mo, se lennmi de Die. Nou lennmi, se pa nou frer, nou ser. Nou lennmi, se pa dimoun. Nou lennmi, se pa matant. Se pa bann nasion. Se pa dimoun. Nou pa lager, Labib dir, nou pa lager kont laser e lesan, me nou lager kont bann espri move, bann prinsipote, bann dominasion dan le lie seles. Le konba ki nou amene, se enn konba spiritiel. E lennmi, frer e ser, de Die, se le diab. Set ennmite inn koumanse dan le zardin d'Eden. Se lamem la. Dan le zardin d'Eden, frer e ser, kan le diab finn tant lafam pou manz fri ki Bondie inn dir, napa manze. Labib dir nou, lafam li donn sa so mari. Mari la inn manze. Toulede trouv zot touni. Bondie rod zot. E ki zot fer? Zot al kasiet. Bondie rod zot. E zot dir, "Segner, nou pe kasiet." Kifer to pe kasiet? Nou touni, akoz sa nou pe kasiet. Kouma to touni? Ar kisannla to'nn koze? Le diab inn dir mwa manz sa fri la. E Labib dir nou, Genèse, le chapitre 3, le verset 15, Die, li pran enn zizman lor le diab. E parmi se zizman, li dir, "Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon." Amen. Setadir, depi le koumansman, frer e ser, lennmi inn fini rant an ze. Inn fini etablir enn lennmi, inn fini koumans enn lager. E li dir, mo met enn inimitie, savedir mo rann zot lennmi. La postérité de la femme et to postérité, setadir bann desandans. To desandans avek desandans de la femme, zot pou et ennmi. Li pou kraz to latet. Me dan sa revelasion la, oubien dan sa profesi la, frer e ser, Die inn fini mete kisannla ki pou gagne. Zot dan la? Li inn fini montre kisannla ki pou tir vanzans lor so kamarad. To'nn sedwir lafam, li pou tir vanzans lor twa e li pou kraz to latet sett fwa si. Vwala. Kisannla ki la posterite d'Abraham azordi? Nou, frer e ser. Oubien, kan nou pe koz la posterite de lafam la, nou pe parl de Zezi Kri. Biensir, Zezi Kri inn kraz latet Satan. Me azordi nou bann fis de Die. Nou bann frer de Zezi Kri. E nou travay, se kontign kraz so latet, kontign gard li anba nou lipie. Romin, dan Romin, Labib dir, Die pou ekraz Satan anba to lipie. Amen. Donk, li pe koz de nou. Setadir, nou osi, frer e ser, nou travay, li kontigne pou gard Satan anba nou lipie. Pou gard enn lavantaz lor lediab. E sa lager la, frer e ser, li pran fin dan Lapokalips. Li pran fin kan Zezi Kri retourne e kan Zezi Kri pou ziz lediab pou leternite. Donk, tan ki nou lor sa later la, nou touzour ena enn lennmi, e lennmi li touzour lediab, e nou touzour bizin vink li. Pa vink li. Zezi Kri finn fini vink li, me nou bizin proklam nou viktwar lor li. Amen. Nou bizin rapel li so defet. Parey kouma bann siporter Manchester avek Liverpool zot fer. Zot lamem la? Toutlong lane, zot kapav koz enn match ki'nn deroule, sipa 5 an, sipa 6 an, sipa 7 an, sipa pa kone kan, enn la inn lev koup, zot ankor pe koze. Zot ankor, sak fwa zot pe rapel zot kamarad, "To rapel nou ti lev koup tel lane, tel lane?" Zot pe rapel zot viktwar. Zot lamem la? Zot pe rapel zot viktwar. Mwa pe dir zot al siport lekip, Me mo pe montre ou kouma nou rapel lennmi, nou lennmi, nou viktwar. Nou rapel li. Mintnan, ena, fode pa mintnan bann anfan de Die dir, to kone, lontan ki mo ti pe priye, lontan ki mo ti pe sas bann demon, lontan ki nou ti pe trouv gran mirak. Non, fer li azordi osi parey. Letan napa sanze. Bondie napa sanze. Die, li touzour le Die de mirak. Amen. Zordi osi, to bizin mars dan mirak. Se laglwar, se lamanifestasion de laglwar de Die dan to lavi. Amen. Alelouya. Alor, mersi Segner. Donk, nou lennmi, frer e ser, se pa nou frer, nou ser, se pa bann dimoun, se pa nou vwazin, se pa laser e lesan. Me se lediab. Nou finn et kree, nou finn ne pou detrir lezev di diab. Ou finn et kree, ou vinn enn fis de Die, ou finn aparet pou detrir lezev di diab, pou kas so travay. Zot la mem la? Pou kas so travay. Pa les li etabli okenn so bann regn dan ou lavi, otour de ou e partou kot ou trouv so travay. Zezi Kris pa ti deside. Kot Zezi Kris trouv travay di diab, li kase. Li kase. Li kapav dan lavi enn lot dimoun. Kapav dimoun la pa interese ar li. Sa pa anpes li al kas travay la. Zot la mem la? Ena dimoun pa kontan kifer li pe kas sa travay la. Ena dimoun pa dakor kifer li pe kas travay di diab. Bann Farizien ti trouv problem dan seki li fer. Me li, li kone kifer li la. Amen. To kontan, to pa kontan, mwa mo bizin kas sa travay la, mo pou kas travay la. Mo pa pou les li kontign fer seki li anvi. E so bann travay, frer e ser, nou pa kapav, e fode pa nou les lamaladi kontign manifeste dan nou lavi, otour de nou. Nou pa kapav les bann move rev kontign dominn nou, dominn bann manm de nou fami. Nou pa kapav les lapovrete kontign manifeste dan nou lavi e kontign dominn e gagn so regn otour de nou. Nou pa kapav les bann sitiasion vinn afekte nou fami, nou lavi, e les lediab gagn lavantaz lor la. Nou pa kapav les lennmi gagn kontrol dan nou pei. Frer, tousala mo problem aster? Dir mwa get zis mo lakaz. Dir mwa get zis mo lavi. To enn fis de Die. Amen. E enn fis de Die, li kas travay di diab partou kot ena. Pa zis dan so lakaz, pa zis seki konsern mwa, me partou, frer e ser, kot li trouv lennmi pe azir, li kas travay de lennmi. Li etabli le regn de Die. Amen. Kan nou opoz le travay di diab, otomatikman nou pe etabli le regn de Die. Nou pe etabli laglwar de Die. Jean, le chapitre 10, le verset 10. Enn verse ki zot kone, hein? Jean 10, 10. Le voleur ne vient que pour voler, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Amen. Jésus-Christ dit, le voleur, le voleur ici, c'est le diable. E li dir, voler vini avek enn sel rezon. Li vini pou fer enn sel kalite travay. E li vini ninport ki ler pou fer enn sel kalite travay. Pou kokin, pou detrir, pou egorze, touye. Lediab pa pou vini pou fer ou kado. Lediab pa pou vini pou fer ou gili-gili. Lediab pa pou vini pou zwe-zwe enn tigit avek ou, oubien pou vinn propoz enn deal, enn marse avek ou. Non. Kan lennmi pou gagn nou, oubien kan lennmi vini, li pa pou gagn nou. Amen. Me kan lennmi li vini, li vini pou enn sel rezon, pou fer dimal. Me Labib dir nou, Zezi Kris finn vini, frer e ser, afin ki le brebi, le brebi se mwa avek ou, li dir, afin ki nou gagn lavi e ki nou et dan labondans. Enn lot version pou dir, afin ki nou zwir lavi e ki nou ena li dan labondans, dan enn nivo ki konble, ki ranpli e mem ki deborde. Vwala nivo de bann anfan de Die. Bondie pa anvi ki ou sibir mankman, ki ou sibir vol, ki ou sibir bann akt de krim, bann akt de violans, bann akt de destriksion. Me Bondie anvi ki ou profit lavi e ki ou profit tou seki ena, plenty, plenty e an abondans. Labib dir, ziska pou deborde. Si zot kapav verifie sa, si zot ena version anplifie. Ena enn lot version, li dir, afin ki nou kontign posed lasirabondans, setadir ena enn sirplis e an kantite eksesif. Zot la mem la? Labib, kan Bondie donn kiksoz, frer e ser, li pa donn kiksoz pou ki, kouma dir, sa mem. Non. Kan Bondie done, li donn an abondans. Parski nou Bondie, se enn Die dabondans. Labib dir, la benediksion de Leternel, li pa swiv dokin sagrin. Bondie pa donn ou enn kiksoz pou regrete. Bondie pa donn ou enn kiksoz pou apre ou dir, "Ayo, kifer mo'nn al gagn sa ta?" Kouma zot apel sa? Zot apel sa kado anpwazone. Zot la mem la? Mwa, kifer mo'nn gagn sa ta? Vomie pa ti gagne. Non, Bondie pa'nn gard okenn kado anpwazone pou twa. Kan Bondie donn twa enn kiksoz, li donn twa li pou to dibien. Li donn twa li pou to benediksion. Lediab pou kokin seki to'nn gagne. Lediab pou fer twa trouv move kiksoz dan seki to'nn gagne. Li pou tourn seki to'nn gagne an mal. Me kan Bondie li done, li donn twa li pou to labondans, pou to dibien. Labib dir, tout don parfait, toute grâce excellente viennent du Père des Lumières. Kan Bondie done, don vedir kado. Kan Bondie donn kado, li donn kado ki parfe. Kan Bondie fer gras, gras vedir kan li donn nou kiksoz ki nou napa merite. Kan Bondie fer enn gras, li fer bann gras ki exelan. Kan bann magazin donn nou kado, zot donn nou bann kado bon marse. Zot donn nou kado zis pou, kouma dir, pou atir kliyantel. Donn nou enn kado ki linportan, ou'nn fini aste seki li ena pou donn nou. Me kan Bondie donn kiksoz kado, li donn bann kado exelan. Zot la mem la? Tout don parfait, toute grâce excellente vient du Père des Lumières. Alelouya. Sa, frer e ser, se natir Bondie sa. Se natir Bondie. E se kiksoz ki Bondie inn rezerve pou ou. Se kiksoz ki Bondie inn rezerve, frer e ser, pou ki ou profite. Alelouya. Mersi Segner. Donk, frer e ser, vwala poukwa Die, Zezi Kris, partou kot li'nn ale, partou kot li'nn ale, li finn geri lemalad. Parski li trouv travay di diab isi, li. Li trouv travay di diab ladan. Napa toler maladi dan ou lavi. Napa toler move fonksionnman de ou lekor. Napa aksepte bann rapor dokter, malgre si dokter la dir, "Ou kone, be, ou pe rant dan laz, be, li normal." Oubien, be, tel sitiasion inn arive, be, li normal. Be, bann la pou ouver frontier la, li normal ki pou ena dimoun pou malad, li normal ki pou ena dimoun pou mor. Napa aksepte sa bann parol la, frer e ser. Napa aksepte sa bann parol la. Li pa normal. Li pa normal pou ou, parski ou enn zanfan Bondie. Li kapav normal pou bann dimoun ki trouve li normal, me li pa normal pou ou, parski ou enn zanfan Bondie. Amen. Donk, trouv ou kouma enn zanfan Bondie. Viv kouma enn zanfan Bondie. Kan ou bann kamarad pou trouv ou, be twa, kouma to pa malad, twa? Twa, kouma to pe resi korek? Kifer to pa dan problem, twa? Tou dimoun dan problem. Lekonomi anba lao. Dimoun pa pe reisi. Twa, kouma, kot to pe pase, twa? To konn minis la, hein? Non. Mo konn pli gran ki minis la. Amen. Se pa minis la ki rann mo lavi bien. Se mo Bondie. Amen. Donk, frer e ser, na pa aksepte bann travay de lennmi, me kas travay de lennmi. Detrir travay de lennmi. Zezi Kris, frer e ser, kot li ti ale, ti trouv bann manifestasion di diab, li met bann demon la deor. Li sas bann demon. Partou kot li ale, kot li trouv aktivite demoniak, li met li deor. Na pa les lediab regn dan ou lavi, otour de ou. Non. Labib dir nou, li miltipliye dipin. Kot ena mankman, li amenn labondans. Manke. Bann dimoun dir, be, bann disip mem ti pe rod rezon pou ki Zezi Kris konpran. Zezi Kris konpran, Zezi. Nou dan enn lie dezer la. Pena boulanze otour. E nou pena kas pou aste dipin pou tou sa dimoun la. Konpran, Zezi. E si nou ti bizin aste osi dipin, to krwar enn boulanze vinn gard 2000 dipin pou twa zordi, parski li kone pou ena enn group dimoun ki kwinse omilie dan dezer, e li dir, bann la pou vinn pran dipin, 2000 dipin zordi, savedir nou prepar 2000 dipin. Lafarinn mem kapav pa ti ena pou prepar 2000 dipin. Li dir, a wi, mo krwar to ena rezon. Mo krwar to ena rezon. Non. Pena rezon. Zot la mem la? Pena rezon ki to bizin soufer mankman. Pena rezon pou ki bann anfan de Die, zot pa profit laplenitid. Parski nou lasours, se de Die e se ne pa de lom. Nou lasours, li pa natirel, me li sirnatirel. Kan Bondie miltipliye dipin, se pa enn kikenn ki ti pe belo lafarinn par deryer. Pran. Non, non, non. Dipin ti miltipliye. Parski Bondie ti miltipliye dipin la. Pwason ti miltipliye, parski Bondie ti miltipliye. Lasours la, li pa ti natirel. Si ou lir sa pasaz la, Labib pa dir ou kouma dipin la ti miltipliye. Li touzour enn mister kouma sa dipin la ti miltipliye. Kouma tou sa dimoun la ti manze? Kouma dipin ti reste? Kouma pwason ti reste? Li touzour enn mister. Mo pa kapav vini, mo dir ou, dipin la ti miltipliye dan sa fason la. Parski mo pa kone. Eski li ti miltipliye dan lame Zezi? Eski li ti miltipliye dan lame bann disip? Eski li ti miltipliye dan lame bann dimoun? Mo pa kone kouma dipin la ti miltipliye. Exakteman ki dipin la ti pe pouse. Kan mo pans sa dipin la ti pe, mo pans baget, mwa. Me anfet, pa ti ena baget sa lepok la. Ti ena bann zar pita bread, bann dipin ron. Zot la mem, me kouma li ti pe fer? E li kas lamwatie, li revinn ron. Swa li kas lamwatie, li res lamwatie. Mo pa konpran. Zot la mem, mo pa kapav explik ou kouma sa. Parski kifer? Se te pa lev d'enn om. Ou intelizans pa kapav konpran. Se Bondie ki'nn fer sa travay la. Kouma dipin la inn miltipliye, mo napa kone. Kifer mo napa kone? Parski mo konesans, mo konpreansion, le natirel pa kapav explik li. Se enn mirak. E Die pou fer mirak dan ou lavi. E Die pou fer mirak atraver de ou. Zot la mem la? Donk, frer e ser, provizion dan ou lavi, azordi, li pou ou egalman. Li pou ou egalman. Zot la mem la? Kouma eski ou pe kapav roul sa kantite letan la avek selman 500 roupi? Dimoun pa kapav konpran. Bondie pe miltipliye. Zot la mem la? Kouma eski ou kapav trase, koupe? Tou dimoun pa pe kapav fer. Kouma to pe kapav viv twa avek enn ti zafer koumsa? Bondie pourvwar. Li pou sourse, frer e ser, drwat, gos, lao, anba. Dimoun ki ou pa kone, dimoun ki ou pa konpran kouma, li vini, li vini, li vini, ou gagn li an abondans. Zot la mem la? Frer e ser, Zezi Kris, li tourn delo an divin. Mankman, ti ena mankman. Le vin fut manqué. Me Labib dir nou, li fer li. E kan li fer li, meyer kalite. Meyer kalite. De sort ki, bann la dir, "Me kot to'nn tir sa divin la, twa? Tou dimoun donn bon divin komansman, twa, aster la ki to tir sa? Kan tou dimoun nepli kapav bwar, aster la ki to tir meyer divin?" Alelouya. Ou pou gagn seki meyer. Krwar. Parski ou enn fis de Die. Mo rapel ou, frer e ser, si ou merit li, si Bondie pou fer li dan ou lavi, se pa parski ou pou bizin fer kiksoz pou gagn li. Si ou rod fer kiksoz pou gagn li, ou pa pou gagn li. Ou zis bizin aprann resevwar. Ena kiksoz ki ou bizin aprann resevwar. Mintnan, resevwar, se enn kiksoz ki difisil pou boukou dimoun. Mo rapel kan mo ti tipti, mo krwar mo'nn deza dir zot sa. Kan mo ti tipti, kan nou al kot fami, kan fami donn nou kas, mo granmer oubien mo mama ti pe refize. Non, non, non. Kan ou gagn kiksoz la, non, non. Parski kifer nou pa konn resevwar. Oubien parski kan dimoun resevwar enn kiksoz, ena boukou dimoun dir, "Ebe, kifer li pe donn mwa sa? Sirman mo bizin fer enn kiksoz pou li. Sirman li pe atann mwa fer enn kiksoz pou li." Zot la mem la? Nou ena sa nosion la dan nou lavi. Si kikenn inn fer enn kiksoz pou mwa, savedir mo bizin retourn li parey. Zot la mem la? Ou pa kapav gagn kiksoz kado, pa existe sa, kado. Kado pa existe. Bann konsep management pou dir ou, there is no free lunch. Personn pa pou pey manze gratwi pou ou. Si li pe donn ou manze, se parski li pe atann ki ou fer kiksoz pou li. Zot la mem la? Sa se enn konsep management, biensir. Me donk, dimoun ena sa nosion la. Dimoun ena sa konpreansion la. Mo pa kapav gagn kiksoz kado. Mo napa merite. Merite, merite. Mo bizin merite. To pa merite avek Bondie. Amen. To pa bizin merite avek Bondie. Seki to ete rann twa dign de seki Bondie ena pou twa. Zot la mem la? Lavi an abondans, se parski to enn fis de Die. Provizion, se parski to enn fis de Die. Benediksion, parski to enn fis de Die. Resevwar. Resevwar. Resevwar li. Dir, "Wi, Segner, mo pou pran." Komie to anvi pran? Komie to ena pou done? Komie? Si to ena 10 pos, grandi to 10 pos. Zot la mem la? Pa met limit lor Bondie. Pa met limit lor Bondie. Pa dir, mirak, kan delwil ti miltipliye, kan delwil ti miltipliye dan Lansien Testaman. Zot la mem la? Lafam vev, avek so bann zanfan, so mari mor, li al kot leprofet, li dir, "Profet, bannla pe rod mo bann zanfan kouma esklav, parski mo mari ti dwa zot kas e mo pena nanye pou mo fer. Fer de sort ki mo bann zanfan, gete ki to kapav fer pou ed mwa." Profet dir, "Be ki to ena?" "Mo pena nanye. Mo ena zis enn tigit delwil dan enn fiol. Mo ena zis enn tigit delwil." "Ok, pran to zanfan, al kot to vwazin partou, ramas otan resipian ki to kapav gagne. Pran tou sa bann resipian la, met dan to lakaz, ferm to laport. E twa avek to bann zanfan, vers sa tigit delwil la dan sa bann resipian la. Delwil la pou kontign sourse." E bonnfam la krwar. Vremem li al rode, parski kifer? Leprofet de Die inn koze. Leprofet de Die inn koze. E azordi, frer e ser, Die limem pe koz ar ou. Zot la mem la? So parol. Ou pe tann Bondie pe koz ar ou la. Napa negliz sa parol la. To napa pou viv dan mankman. To napa pou viv dan povrete. To napa pou viv dan lamaladi. Kisannla pe dir ou sa? Bondie limem. Amen. Lor parol enn profet, frer e ser, madam la inn ferm so laport, inn pran so bann zanfan, inn ranpli dan sak resipian ki ena. E delwil inn kontign koule ziska dernie resipian la. Kouma dernie resipian fini, li arete. Si li ti ena 100 resipian, se 100 resipian ki linn ranpli. Si li ti ena 200 resipian, se 200 resipian ki linn ranpli. Si li ti rod ankor plis, tou ti pou ranpli. Zot la mem la. Kantite ou kapav, Bondie pou donn ou sa kantite la. Si ou kontant ou avek, Segner, demann dipin zis pou tanto. Demin mo va trase mo mem, hein? Me to pou trase demin. Zot la mem la. Me si to dir, Segner, pran mwa swin zordi, demin, ziska to retourne. Segner, mo le viv kouma enn fis. Enn fis. Enn fis pa gagn traka li. Kot manze sorti? Pa gagn traka li. Si pa pou gagn manze pou al dan sak, pou gagn manze dan tant lekol zordi. Kwa li kalkile? Pa kalkile li. Li inn ariv, kouma inn ariv 4 er, li fek sorti lekol, bizin gagn manze. Kouma li fer, Candice? Kouma li fer? J'ai faim! Sa mem tou li kone li. J'ai faim. Amenn manze la, met sa devan li. To bizin gagn mesaz la, twa. Kot to pou al tir sa manze la, mo pa anvi kone. Amenn manze la la. Se enn fis ki fer koumsa. Zot la mem la? Se enn fis ki fer koumsa. Segner, kot to pou tir sa, twa? Kot to pou tir sa, twa? Pa to problem sa. Zot la mem? Demann li sa tou. Demann li e atann. Alelouya. Frer e ser, Bondie pou fer li dan ou lavi. Parski sela li glorifie li. Zot la mem la? Kan ou viv dan lasante, li glorifie Bondie. Kan ou viv dan lape, li glorifie Bondie. Kan ou viv dan laprosperite, li glorifie Bondie. Kan ou viv, frer e ser, dan labenediksion, li glorifie Bondie. Se Bondie ki pe gagn laglwar ladan. Parski ou pou dir, non? Se parski mo Bondie ki fer sa dan mo lavi. Ou pou rekonet, ou pou kone kan sa pa mwa sa. Zot la mem? Sa se lagras Bondie dan mo lavi. Se laglwar Bondie dan mo lavi. E li pou manifeste laglwar Bondie dan ou lavi, e li pou manifeste ou kouma enn fis de Die. Viv kouma enn fis de Die. Alelouya. Donk, frer e ser, Die finn ekip nou, frer e ser, pou amenn se konba, pou gagn se konba, pou gagn laviktwar lor lennmi, pou vink lennmi. Lik, le sapit 10, le verse 19, Labib dir, "Vwasi, mo'nn donn zot pouvwar." Se mo pouvwar ve osi dir otorite. Donk, Die donn nou pouvwar e otorite pou mars lor bann serpan, pou mars lor bann skorpion, lor tout lapwisans de lennmi. Nanye napa pou kapav nwir ou. Nanye. Labib pa dir to pou mars lor 100 skorpion, 10 ladan pou pik twa. Li pa dir to pou mars lor bann serpan, enn ladan pou may kont to lipie, pou monte, pou pik twa. Li dir ou sa? Non. Li dir to pou mars lor bann serpan, li dir to pou mars lor bann skorpion, e nanye pa pou kapav fer twa dimal. Twa to pou mars lor zot, dimal zot napa pou fer twa. Pou ou sa. Nou ena sa lotorite la, nou ena sa drwa la, nou ena sa pouvwar la ki Bondie inn met dan nou lavi, frer e ser. Alelouya. Die finn met egalman dan nou lavi, frer e ser, finn met a nou dispozision bann zarm spiritiel. Efezien, le sapit 6. Zot la mem la? Ki nou bizin pran. Nou bizin amenn le konba. Si Die enn Die de ger, nou osi nou bizin amenn lager. Nou osi nou bizin livre batay. Zezi Kris pou dir, depuis Jean-Baptiste jusqu'à maintenant, le royaume de Dieu est soumis à la violence, et ce sont les violents qui l'emportent. Se bann violan ki lanport. Napa aksepte ki maladi dominn ou lavi. Napa aksepte ki ou pa gagn somey aswar. Napa aksepte ki lediab tourmant ou lavi. Napa aksepte ki ou viv dan mankman apre mankman, mankman apre mankman, li ale mem koumadir enn sik infernal. C'est une œuvre du diable, sa, frères et sœurs. Zot la mem la? Napa aksepte sa bann kiksoz la. Ou bizin et violan. Kouma si ou vwazin vinn kot ou, tou zafer li nek vinn kot ou mem. Pas devan ou laport, li trouv lans, li pran lans la, li ale. Li pas devan ou laport, li trouv, kone mwa, enn po lapintir, li pran li, li ale. Ou ti pou aksepte? Ou ti pou aksepte ou vwazin fer sa kot ou? Non. Si ou vwazin fer sa kot ou, ou al, tann mo pou al donn li so zafer la. Pou vwazin, ou pou fer li, me pou lediab, ou pou aksepte? Non! Le vwazin, ou ti kapav les li, lediab napa aksepte. Anfin, si vwazin pran lans la, dir, "Segner, mo reklam enn lans 10 fwa pli long ki sa." Rod lager avek lediab. Zot la mem la? Alelouya. Alor, frer e ser, nou ena bann zarm pou livre batay. Nou ena bann zarm pou livre batay. E nou bizin amenn lekonba. Se pa parski, ah, tou paret kalm la, pa bizin lager. Non. Bizin lager. Zot la mem la? Parski lager, li pa depann lor sa kalm dan lenatirel la. Li depann dan lemond spiritiel. E dan lemond spiritiel, mo fek dir, li soumi a laviolans. Ena enn violans perpetiel dan lemond spiritiel. Ena enn konba san ses ant le royaume de Dieu et le royaume des ténèbres. Lennmi pe toultan esey rod bann anfan de Dieu, oubien esey gagn akse, oubien detrir, opoz le royaume de Dieu. Me nou bizin etabli sa viktwar la. Nou bizin rapel lennmi sa defet ki li'nn gagne la. Amen. Nou ena osi, frer e ser, le nom de Jésus-Christ. Die finn met dan nou dispozision tou seki nou bizin pou gagn sa viktwar la e pou mars dan laviktwar. Jésus-Christ dir, "En mon nom, ils chasseront les démons." Zot la mem la? Dans le nom de Jésus-Christ. Ou ena sa nom la. Demandez dans le nom de Jésus-Christ ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Ziska mintnan, zot pa finn demann nanye. Demann en mon nom e zot pou gagne. Servi seki ou ena. Pa'nn donn ou zis pou fer zoli sa. Inn donn ou pou mars kouma enn fis de Die. Inn met a ou dispozision pou kapav amenn enn lavi ki glorifie Bondie. E si ou lir sa pasaz ki mo fek site la, li koz laglwar la. Li dir, afin ki sela li glorifie Bondie. Afin ki Bondie li et glorifie. Wi, li glorifie Bondie, frer e ser, pou gagn seki ou bizin. Afin ki ou lazwa li konplet. Alelouya! Mersi, Segner. Ou'nn gagn le Saint-Esprit dan ou lavi. Actes, le chapitre 1er, le verset, Actes des Apôtres, le chapitre 1er, le verset 8. Labib dir, zot pou resevwar enn pwisans. Le Saint-Esprit pou vinn dan zot. Le Saint-Esprit pou vinn lor zot. Donk, frer e ser, nou resevwar le Saint-Esprit, la puissance de Dieu pou mars dan laviktwar. Pou mars dan laviktwar. Mars dan laviktwar. Pran viktwar partou kot ena. Pa les lennmi gagn okenn par ladan. Alelouya. Labib pou dir egalman, le Saint-Esprit, 1 Jean chapitre 4, verset 4, celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Nou lekor, se le temple du Saint-Esprit. Nou lekor, se la maison de Dieu. Le Saint-Esprit, li abit dan ou, e li dan ou. E seki ena dan ou, li pli gran ki seki ena dan lemond. Alor, napa gagn per. Napa get seki lemond pe ariv. Si pou mwa, si mo ena kiksoz ki pli gran ki lemond, setadir, pe inport ki sitiasion ena dan lemond, mwa, mo pou pas pli gran ki sa. Zot la mem la? Zot la? Fode pa ou depann lor ou kapasite, me depann lor seki Bondie li'nn fer dan ou. Depann lor seki ou ena alinteryer. Depann lor ou relasion avek Bondie. Ou ena enn relasion per e fis. Pa rod vinn esklav, pa rod vinn servant, pa ou plas sa. Zot la mem la? Manifeste oumem kouma enn fis de Die. Viv kouma enn fis de Die. Viv kouma enn fis de Die viv. Profit seki Bondie inn met a ou dispozision e etabli le règne de Dieu dan ou lavi e otour de ou. Amen. Alelouya. Mersi Segner. Les nou fer ansam set konfesion. Nou reklam set, nou dir sela, nou dir, Papa Selest, dan le nom de Zezi, mo loue twa, Segner, de seki mo to zanfan. Mo enn fis de Die. Mo ena lanatir de Die. To finn apel mwa, Segner, pou detrir lezev di diab partou kot lediab pe rod azir pou nwir a mo lasante, a mo somey, a mo lape, a mo lazwa, a bann sirkonstans dan mo travay, dan mo fami, dan mo pei. Segner, o nom de Zezi, mo briz so pwisans, mo briz so travay, mo briz so linflians kont mwa e kont mo lavi, dan le nom de Zezi. Wi, Segner, mo loue twa pou lotorite ki to finn donn mwa pou mars lor bann travay de lennmi, lor lennmi, e nanye napa kapav nwir mwa. Mo loue twa, Segner, mo pou abiy momem e mo pou pran toutan tou lezarm spiritiel ki to finn met a mo dispozision. Mo loue twa, Segner, pou le nom de Zezi Kris, ki to finn donn mwa drwa pou servi dan le nom de Zezi. Mo loue twa, Segner, pou to prezans dan mwa, to Sintespri dan mwa, ki donn mwa laviktwar lor lennmi. Mersi, Segner, to finn vini pou donn mwa lavi an abondans e ziska deborde. Mo pou pran e mo pou profit tou seki to ena pou mwa, dan le nom de Zezi. Mersi, Segner. Mersi, Papa. Amen.